Puiliano lamsago khaksangma khorangni khapangni biusungno kha khlayon rok bebak no kahamno tongkhana hanai hake ang rokni bagui tini sak ham tongna bagui ketal video tubui phayo hanba salbrum brum sak kahamni bagui bufangte belai bethai rokni video naina bagui puiliano subscribe khlaiyi ganani bell icon no click khlaiyi redi video upload ungkhe jotoni slai sekang nung nai mannai takhokte bukhuk song hake tini chung sawi manlayano chini sago kebo kongrai kuchukma rangma kosto tei lummarok bahike hamnai omo hai chikon bemar ni bagui jotono manthokmani bithini koknono ang sanai abo ungkha pias Chamani raida sawi manke chung kisamisa bemarni yakni pias chawino hambui mano abongkha ahai piazo kebang mano tongo vitamin C chini sago ahai no vitamin C ungya abo mungsa chawino manna nango pias ni je vitamin C tongo abo chini sago thanda kop kongrai tei lumma kuchukmani hamrui mano Piazo tongmani antioxidant teibo chini sago kebangma bemar bai choba khlai mano tei bemar kasui mano chini sakni cholesterol no ojon khe tonibui mano sana thangke pias chini ayukno phologibo mano phia bahike pias chanai abono sina nangnai chamani kerong raija sawi mankhe cancer ungmanobo kasui mano pias hor kahamkhe muktri manya kebo pias chadi tei piaso tongmani fiber abo chini bohokni hojomni phan ragruo tabuk lumkhe eba kuchukhe pias chadi hake bahike chanai angnorokno sawano puila piasno rawi tei kepekhe sugui bini butui sebui karidi tei aboni logi modu butui sapuldi kamini soi modu manyakhe hatini daborhani moduno phano payui piasni buti bai modu baksa khe sapului salobai tham 5 ml khlaiyi nungdi tei kongrai kuchuk manjakma jora piasno rawi horo thuma jora nini kobong ganao berawi tonidi piasni bahai manthok thaniwo tei busak tungui lumma jora piasno chikon khe rawi eba kepek khlaiyi yakung yafa tolao thewi bandage khlaikhe sakni temperature control khlaio Kaisa kok muito nargdi piasni benefit manna khanke pias kuthungno chana nango tei pias ramani ulo tui bai ta sudi tei pias rajak kachamnobo ta chadi aboni benefit mungsa mangla phia muicha thani pias chamani abo mungsa kaham mania tamukhe kothok simise ungnai muyo belai pias kolom sakhe bohokni bemar semano gas ungo acid ungo pias kuthung chawi sak kaham manna phano salo 50 gram ni slai kebang pias chamani hamya hake takhukte bukhuk song tinini bagui asukno jotono hambai tei norok sak kaham tongdi asuk jora nai tongmani bagui belai belekino hambai